Un chouette spectacle qui ça montre qu'avec des bonnes idées, du talent, on peut faire beaucoup de choses. On a l'impression qu'ils s'amusent et qu'ils défient chacun leur force et avec une dextérité assez chouette. On a l'impression qu'ils font ça très simplement. C'est un super spectacle, très beau. Doux, poétique, intense, fragile. Ça met en image les rapports humains, ils sont toujours dans le jeu. Moi je conseille d'aller voir ce spectacle, il est magnifique. J'ai jamais vu un spectacle comme ça, je trouve ça extraordinaire. Ça a été un super spectacle que j'ai personnellement adoré. Il faut venir voir ce spectacle, il est très sympa, il est vraiment très collectif, très physique. Il y a de la prise de risque, mais c'est surtout la communication entre eux qui est très belle.